Nyob zoo tag nrho rau ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa txhua leej txhua tus na. Lub sij hawm no ib qho teeb meem uas kuj txaus ntshai tsawv rau lub sij hawm no na. Tam sim no ces muaj ib tug kwv tij Hmoob nrog tus Nyab Laj tau sib pluav tsheb tau sab kawg nkaus li lawm na. Ces lub sij hawm no yog lub sij hawm twb yuav luag tsaus ntuj na, ces tus txiv ntxawm no tau tuaj yuav zaub no ces tus Nyab Laj kuj caij ob tug caij ib tog kev tuaj tiam sis mas tuaj txog ntawm no ces nws ho thov kev yuav mus yuav khoom nram lub tsev kuav ntawm no tab sis tus Nyab Laj nws kuj qaug cawv thiab ces nws tuaj tom qab tuaj ces tuaj pluav kiag ces ob tug tau ntog sab kawg nkaus na. Saib tus Nyab Laj pw nthi no na. Tus Nyab Laj pw nthi no sab kawg kiag li na, ntsej muag tes to tag, kua niab tej dam tas li na. Tsis paub tias yuav zoo li cas na, tam sim no tsheb twb tuaj no yuav thauj mus thiab tiam sis mas tsis paub tias coj mus rau tom tsev tshuaj saib zoo li cas lawm xwb na. Nws twb tsis nco qab li na tam sim no. Peb tus kwv tij Hmoob los kuj tsis ua li cas thiab tiam sis tus Nyab Laj ces nws pluav tom pob tw tuaj ces nws ntog ces tsaug sab kawg kiag li na tam sim no. Ces nkawd kuj tuaj ib tog kev tuaj thiab xwb na, nkawd tuaj ib tog kev tuaj tiam sis mas ho tsis to taub ces ho ib tug thov kev ces ib tug ho ya ceev tuaj ces ua tsis tau li cas lawm ces cia li kawg pluav lawm xwb na. No no lawv nqa mus na, nqa tso tsheb coj mus tsev tshuaj na, tsis nco dab tsi li na tam sim no. Tsis nco qab tsi li lauj kwv tij, tsis paub tias zoo li cas lawm, coj mus rau tom tsev tshuaj saib zoo li cas lawm xwb lub zaum no. Tsib caug tsib caug xwb na. Peb kwv tij Hmoob tuaj saib coob kawg nkaus thiab na. Tsis paub tias zoo li cas lawm na, peb tus kwv tij Hmoob kuj tsis ua li cas thiab tiam sis mas tus Nyab Laj sab kawg na. Ces saib zoo li tus Nyab Laj no kuj haus me ntsis cawv thiab na, haus me ntsis cawv ces tej zaum kuj tau me ntsis cawv thiab ces nws tuaj ceev tsawv thiab ces tsis paub tias yuav ua li cas lawm na, ces cia li pluav kiag ob tug tuaj ib tog kev tuaj pluav kiag pob tw ces ya npuj kiag no ces ua nws sab kawg kiag na. Tam sim no coj lawm na, coj mus na. Ok, tam sim no kuv coj nej mus saib lub tsheb na. Lub tsheb no ntog kiag no na, ya tuaj tib npug ces ntog kiag no, ntog kiag no ces Nyab Laj pw nthi ntawm kev no ces taub hau tes to tag, tsis paub tias tawg los tsis tawg li lub no, kuv niam tej dam tas li lawm tsis paub tias zoo li cas li na. Lub tod yog tus kwv tij Hmoob lub na. Nyab Laj lub ces ntog kiag ntawm no li na. Tus Hmoob lub ces kuj tsis ntog, nws tseem zaum rawv saud na, raug me ntsis niam xab tes xwb na. Me ntsis na, nws tuaj nws twb thov kev, nws twb npaj lub tsis ngas thov kev tias yuav mus rau phab nrad tiam sis mas tsis paub tias Nyab Laj tuaj ceev zog ces tej zaum qaug cawv ces nws kuj ya yuav los tseeb ntej no ces cia li pluav kiag na, ces tib npug ces nws ya pw nthi ntawm no ntug kev no na, ces tsheb pig loo rov qab li no no. Sab kawg. Ces Tam sim no ces nom twb tuaj na, nom twb tuaj ces thaij me ntsis no rau peb sawv daws tau saib qhov kev kawm rau peb cov uas caij tsheb, peb cov uas mus ib tog kev koom kev, yog tias leej twg yuav tseeb ntej los koj saib tom ntej ces yog tias nws thov kev ces koj tsum mus deb na, txhob tus mus ti ti, yog tias nws thov kev ntawd ces nws tib lem tsheb ces koj cia li kawg pluav lawm xwb na. Ces peb kwv tij Hmoob los yuav tsum tau caij tsheb tau xyum xim ceev faj na, zoo yam li no koj ntsia zoo nkaus li nws tsis ceev tab sis tib pluav li no ces ua rau ib tug zoo yam nkaus li tsis tau hauj lwm li na zaum no. Ces ua tsaug rau sawv daws tau los saib na, nom twb tuaj ces peb los saib li no xwb, ua tsaug.